Yebo. Ndicela siphinde simanyane njengoba inkosi sitsho. Simanyaneni bakhonzi bakaNkulunkulu lena into eqalile ngomandinazisa ayizuphela. Amen. Tilde kudlule lento uNkulunkulu ayitshoyo. Yebo. Yes. Ndiphinde ke ndibe nento endifuna ukuphinda ndiyithethe ke tatam. Eyokuthi lento yokumanyana yona ibalekile. Yeah. Ibaleke kakhulu singamakholwa singamaKristu. Yes. Anamana nibasela wena nokanye nibasela mamkholeka ndihlutshwa inkosi ngosengco. Ndingumuntu ke tata ongafane ndizohoya ezinye izinto ke mina ke especially xa ndi kulena iassignment. Ngoku ebusuku ndithi ndizawuzithandazela inkosi bese okay ndakhe ndabona imibono ke kudala I think a month before inkonzo lena ndibona tata sileqwa ngabantu abazifihle ubuso bengena emizini ngemizi befuna umuntu osinsiwe babuza uba webusinsiwe na if usinsiwe uqhawula inhloko iyowale kude so ingathi ke ngoku lento eyenzekayo njoba ndihlala ePort Harcourt iqhamuka ngenhla ngakule not ngasePort Harcourt ngaseBizana so aba bantu ngathi ngamajoni so everyone uyabaleka but mina ndive sekukudala iqhubeka and then ndabe senikhawuleza ndiyokwemba phegadini ngafaka amakhalibho so that nizokwazi ukungena mina noSiphumeze bafika endlini kuvaliwe okay so nyani bafika thina siphegadini ababona futhi bakhangela yonke indawo bakhangela ngathi bakhangela isela because ngathi kunabantu ababakhombayo that kunabantu abakholwayo kulumzi sizimele phana noSiphumeze ngokwesilambile asikwazi uphuma because apho bangene khona abantu kuba khona abasheka beze spies abakhoyo suke athi uSiphumeze nanku unomdlombo isisi unomdlombo yenye into eyakhiwayo engathi sispinach ekhoyathi sisimasi base lapha sipheke lapha sidle and ingathi ngokusesihlala lapha sonwabile and asisaphumi apha indikhathaze lento ndithi hayi ayizunzeka lento fine ke futhi ndithuke lento indikhathaze hayi manje izinto zakudala izinto zabantu bakude ayizonto ezokwenzeka ezinto ukhalimela umoya ofuna ukubana ndishiye indlu yami ndigqiba uthayilisha lendlu ngokufuna ndiyohlala egadini ndiyazithethela kapha endlini lindhluphe eliphupha imini yonke tata yebo ndiqonda imani lento itheni eliphupha ngoba ndiyaphupha ndithi xa ndiphinda ndisethuka ndiphinda ndilala liyaphinda laqhubeka that aba bantu bayasifuna and kufuna umzini oneBhayibhile ndethuke ndithi xa ndisethuka ndibala iBhayibhile zami ndizithathe ndizifihle okay ngondiklina apha endlini qomba ndiyazifihla ndenzela ukuthi bangazithathi imali bangaboni ukuthi sikhona apha siyakholwa yabona sekuba khona ngokule doubt yokuthi mhlawumbe xa unofika sikhona singathi hayi asikholwa thina naxa beqoqa bangaboni ukuthi kuneBhayibhile la fine ndiphinde ngenye igame ngosendilapha ke ngo ndiyaphinda ndiyaphupha kwakhona ngathi kulapha etown eJoburg kubulawa abantu kungenwa ezinkonzweni kubulawa abantu abathi basindisiwe and abantu abanye bayavuma abanye abavumi ngathi ke mina ke ndibaleke ngikhwela itaxi ebheke endlini mandifika apha endlini ndicela omnye umfana ba andombele apha ngaphakathi endlini ndihlale ngaphakathi akhawuleze kunama bafundi yazi into yephupha ubone sekukhona namakhalibhot but anikwazi uthatha ibhedi zami ndizisephaya because ngathi kuthiwa sebekufutshane so avale lo mfana naye abese ngena ngaphakathi ndithi ayiphuma wena usenziwa ngathi ubaba yanibulala mina hayi sihlale apha nabanye abantwana abanye intombazana sihlale apha futhi bangena abantu bakhaba izinto bazibhaqa iBhayibhile zami bamkena lencwadi hayi ke ingathi ke ngoku ndiyesaba ke manje ubani umntana ngathi uzofika what if uzawuchaza ulimi bana ndiphi hayi ndethuke ngondisengcobo ke ndibalise liphupha kuSiphumeze athi uSiphumeze wena sisi ke uyathanda ubona into ezinzima emfondini sukusoyikisa sizohlala gadini ngoku ndiphaya engcobo ndicinga ngalento yesiyoyenza pha
Yes. kuba boya ungemnandanga nami ezinto ebezikhulunywa ngabantu nokuba inkosi ndiyithembile ndiyazi futhi kwizihambo zonke tata ndihamba ayizange yakhe yandiphoxa. Yeah. Kodwa uyabona lento bana kube khona abantu abakhuluma izinto la nto yakushifta kancinci emoyeni. Yes. Ngisacinga lento ke ukubana hey hayi Nkosi sisize xa inovela iphakame lento okuthwiphaya. Yebo. Isuke ithi inkosi yey Nomtha andithandi into eyi-1 kuni. Ngosiyathanda uza ngokusoloko indikhalimela ngongathi ndimo wenze lento. Andiyithandi lento eniyenzayo yokucalulana. Hayi bonkosi caluleleni sibhizi apha siyalungiselela ukubheka enansikeni. Uthi yabona lamaphupho bowaphupha. Into eza kwenzeka lena. Lingaphelanga ixesha elide. Yabona lento oyenzekayo kuSibiya bekumele ba nina niyahamba niyomeseka uSibiya. Andiyo nefan katata uSibiya weortho. Uortho ntoni tata? Orthocracy. Yeah. Theocracy. Yes. Andiyo nefan yakhe benithanda lamantombazana. Yena beningazange ndakhe ndamamela kakhulu. Benithanda lamantombazana wakhe. Yes. Futhi uba nibona wona ndiyavuya kakhulu because bayintanga bangabanye abantu endaziyo ubana nabo badlule ezintweni njengami. So ezinye izinto beningazihoyi. Yebo. Ithi inkosi bekumele ba lo muntu nina ningamakholwana ihleki. Nina nomuntu kumele ba nihleki. Ameba nina anihleki lento eyenzeka pha yokubana kuyokhutshwa abantu kuyothini because ezinto eninazo nizawuthi ninemali ningakwazi uthenga lingaphelanga elixesha. Bemeba niyahamba niyomonga lo wababa niyombona niyothetha naye niyokumduduza into nayo nina ngoku into enenzayo niyahlekisa ngayo lonto mayingenzeki kunina abantu abakholwayo lonto kuba nizawukhala nizawuphila ngale mifino wawuyibona apha egadini nisidla yona noba nomdlombo nanibadla sanokuyenza into okuhleka abanye abantu inhliziyo yami yabhlungu yilento ndingenaphi mina kulento senzo ndingenaphi anyway andiyazi baba but ndizama ukuthi izinto uThixo azithethe ebantwini masingazicekeli phansi uneyakho babushabanga uThixo into awakhuluma ngayo ngale podcast onothi xa unokuyiyeka kube khona into ezonakalayo anditsho physical ndithi spiritual because uThixo ukubizile kulento ngoku xa nizofika ndithi ayisuka ayikho right lento enziwa nguTata Shabangu ndibulala umbono wakho and nami ndineyami into uThixo nendlela ndithume ngayo nomnye wena lo wakho umsebenzi umuntu lento yokuhamba ngelane iqheleni makholwa lento yokungagxeki abantu yiqheleni makholwa yokubana umthandazele xa ubona ngathi lento ayisiyiyo sukuhleka kuba awuyazi ba wena kusasa uzawufikelwa yintoni nabona bazalwane yebo ndizwa kulondo yokuthi ke kunabantu abayihlekayo lento hayi ke sendinguligqala ke manje bazalwane ndiligqala ngokusekho into onontshintsha kwezi zinto uNkulunkulu andithuma zona kunento ke ndikhe ndayikhuluma kuwe babushabangu uyayazi ndithi ndifuna zonke inkulumo ezifikayo zifike after lo msebenzi yes uyabona ke babu nomshabashaba bana kuye kwathuleka nje kwathi cwaka njengoba besikhulumile yebo njengoba sekuzovela nje ukuthi kunezinto hayi bazalwane